Tere õhtust siit Viljandist, vaatate soccernet.ee ülekannet tänasest esiliiga kohtumisest Viljandi tuleviku ning Tallinna Kalevi vahel. Samal ajal tulebki pikk out kasti ja nüüd seal sai, oppa, ja nüüd on olemas. Palju õnne ja ei keegi muu kui Kristjan Käär viib Viljandi tuleviku juhtima juba 9. minutil. Ja tõepoolest selline väga Islandi tüüpi värav, et pick out kasti ja jätkuolukorrast tuleb ka resultaat ja väga kenasti siseküljega tabas palli. Ja nüüdseks järjekordne nurgalek Kalevil, nüüd neil on juba üks jagunid kogunenud. Nüüd päris ootlik, oi, millise tõrja teeb Rait Oja, väga hea reaktsiooni tõrja tõepoolest. Korralik korner kõivult kasti, kõigi jalgpalliusku. Tuleb siit jällegi ootlik pallkasti ja mis sudimine seal käib. Ei saanud üldse aru, kas kellegi selja põrkest see pall seal värava ette taas kukkus ja jälle teine pall Kalevila. Ja nüüd tuleb ka uuesti kasti, vaatame, kas leitakse ka jätk ülesse. Ja praegu on Viljandi hädas, nüüd saadi siis normaalselt klaariks löödud alles. Kuid ega, oja, vaatame, kas siit ei antud viga, ei antud viga. Ja 2-0. Ja ei antud sellest olukorrast viga ja kui ei kõla vilet, mängi lõpuni, seda aga Rainer Peips teeb, kuigi veel viskas siin mitu, päris pika pilgu viskas sinna taha kohtuniku suunas, kuid viga ei vilistatud ja Viljandi läheb siit juba 2-0 juhtima. Ja nii vähe ongi Viljandil vaja. Uskumatu. Ja et nüüd kui näeks kordusest seda olukorda, et paistis, et... Tuleb ka pall kasti ja saab täiesti vabalt löögile. Karl Ivar Maar. Vaatame nüüd Kalevi rünnak jätkab seal Peinar vasakul. Oi, päris kenasti tõmbab seal Sander Posti ära, aga nüüd kas tuleb pall kasti? Maik kõivalt tuleb. Ja kas Peinar nüüd saab löögile? Ja oi, super tõrje ojalt, aga Karpo. Ja millised judo võtte teeb Raiko Karpo? Hea vilusti kõivu nüüd äärelt, ei ole sulu seisu. Nüüd vaatame, kas kõiv liigub keskele, vaatame, kas saab ka löögile. Kõivult tuleb löök ja vaatame, kuidas meie meeskond siis võrsil vasta peab. Ja nüüd sealt antakse viga, et kes sealt selja tagant sisse niimoodi tuli, aga see on Raiko Karpo viga. See ei ole mitte teine kollane Raiko Karpole ja nii on. Ja jääbki Kalev siin kümnekesi. Ja lisaks oleks see ka nüüd kahe väravaga taga, vaatame nüüd Post on karistus lööki löömas ja keerab ilusti väravasse ära. Ja võt ei taha ära sõnuda, aga ilmselt ei oska nüüd öelda, kuidas siit Kalev peaks tagasi tulemast, et lisaks Karpu või Punasele praegu karistus löökide spetsialist Sander Post näitab taaskord oma klassi. Vaatame, kas see Mike Kõiv, jah, kes leiab nüüd Juhan Lilleoro, vaatame, mis siit nüüd tuleb, mees on kastis, keerab küll, aga seal oli Jakobson kõige lähemal pallile, aga hetkel kastis teda ei olnud ja ongi kohtumine lõppenud. Viljandi võtab siit üsna veenva, üsna konkreetse mänguga 3-0 võidu.